טייערע צוהערערס, בסייעתא דשמיא, אינער לידי, א הייליגע חתם סופר וואס ער ברענגט אראפ, וואס האט מיך מורא'דיג מעורר געווען, און איך וויל עס מיטטיילען מיט די צוהערערס. איך רוף עס אן א בעל שם'סקע חתם סופר ווייל ס'איז ממש די יסוד היסודות וואס דער הייליגער בעל שם טוב הקדוש האט אראפגעברענגט פאר אונז, אז ווי שטארק און ווי חשוב ס'איז פארן אייבערשטן יעדעמ'ס תפילה, נישט קיין חילוק די מצב וואס ער איז. זאגט דער הייליגער חתם סופר במתק לשונו א הערליכע שיינע משל. ס'איז געווען א קעניג וואס האט געהאט א מדינה, וואס די מדינה האט בוגד געווען אין אים. ווער איז בוגד אין דעם קעניג? בפרהסיא זעט מען נאר די פשוט'ע מענטשן, זיי קומען ארויס און פראטעסטירן קעגן קעניג און דרייען איבער דעם שטאט, אבער בעצם עכט, אפילו די שרים פון דעם שטאט זענען אויך בוגד אין דעם קעניג און די פשוט'ע מענטשן ווייסן דאס, אבער בפרהסיא זעט מען נאר די פשוט'ע מענטשן. איז ווען ס'קומט אן די מסירה צום קעניג, הערט דער קעניג אז די פשוט'ע מענטשן האבן בוגד געווען קעגן אים. וואס טוט דער קעניג? ער קומט צום שטאט, ער וויל זען וואס גייט פאר, ער וויל זיך פאררעכענען מיט זיי. ווי אזוי נאר מ'האט געהערט אז דער קעניג איז דא, גייט יעדער ארויס קעגן קעניג, און דער קעניג הייבט זיך אן צו פאררעכענען מיט יעדעם איינעם, קודם מיט די שרים, און ער בעט זיך איבער מיט זיי, זיי בעטן זיך איבער מיט אים, מען פאררעכנט זיך, ביז דרגה לפום דרגה, ביז מען קומט אן צו די פשוט'ע מענטשן. אבער דארטן איז שוין נישט אזוי פשוט, ווייל שוין דא עדות קעגן זיי, און מען האט געזען בפרהסיא ווי זיי האבן בוגד געווען קעגן דעם קעניג, און מען דארף זיך שוין פאררעכענען מיטן קעניג, אבער די מעמד המחילה גייט דורך, און די שטאט האט זיך איבערגעבעטן מיטן קעניג, און מען האט צוריק אויפגענומען דעם קעניג צו זיין מלך אין דעם שטאט, און מען איז מקבל זיין עול נאכאמאל. זאגט דער הייליגער חתם סופר, ווער האט אראפגעברענגט דעם קעניג אין דעם שטאט? איז עס די שרים? וואס עפעס? מען האט נישט געזען זיי האבן בוגד געווען. אוודאי איז עס די פשוט'ע מענטשן וואס זיי זענען ארויסגעקומען בפרהסיא אין די גאסן, זיי האבן אראפגעברענגט דעם קעניג דא אין שטאט. קומט דאך אויס אז די הכרת הטוב פאר אראפברענגען דעם קעניג דא אין דעם שטאט קומט פאר די פשוט'ע מענטשן. דער כהן גדול איז אריין לפני ולפנים און בעצם יום הכיפורים הזה, און דער אייבערשטער האט מוחל געווען די עבירות, וואס די התגלות אלוקית בעצם יום הקדוש איז דאך געווען א זאך וואס מען האט א גאנצע יאר נישט געווען געזען. ווער האט אראפגעברענגט דעם באשעפער פאר אזא התקרבות אלוקית? די עבירות פון די המון עם. קומט דאך אויס אז די דרגה פון די המון עם ווען ס'קומט די הייליגע טעג איז דאך מורא'דיג גרויס, פאר זיי מאכן אז די אייבערשטער זאל אראפקומען און מוחל זיין די עבירות, זאגט די הייליגע חתם סופר די לשון, קומט דאך אויס אז התחתונים ניגשים להתרצות על פני השם איז הדיוטים מתקרבים יותר בראשונה. אזוי האט די הייליגע חתם סופר געזאגט שנת תקפ"ט אין דרוש י"א פון דרוש חתם סופר אז די הדיוטים זענען מתקרבים יותר ווייל זיי ברענגען אראפ די באשעפער. זאגט ער ווייטער ובבחינה זו הפחותים קודם או לכל הפחות כל אפין שווים. קומט דאך אויס אז א פשוט'ער איד וואס ער ווייסט זיין מצב פון די יאר, און ער קומט צו די הייליגע טעג און ער גייט בעטן פונעם אייבערשטן, זאל ער וויסן אז אונז מענטשן ברענגען אראפ דעם באשעפער דא אין די הייליגע טעג צו אזא התגלות וואס איז נישט דא א גאנץ יאר, ווייל דער אייבערשטער זעט די עבירות וואס מען טוט א גאנץ יאר און ער קומט אראפ און ער בעט זיך, מען בעט זיך איבער מיטן באשעפער און ער איז מוחל די עבירות, קומט דאך אויס אז די התקרבות אלוקית איז וועגן די עבירות פון די המון עם, קומט דאך אויס די געוואלדיגע גרויסע מעלה פון די הייליגע טעג וואס די אייבערשטער קומט אראפ צו אונז, איז וועגן די אייבערשטער זעט וואס אונז האבן געטון א גאנץ יאר, און די אייבערשטער טוט א טובה ווי די הייליגע חינוך ברענגט, און ער נעמט אוועק אונזער עבירות. און מיט דעם טייטש דער הייליגער חתם סופר, וואס אסאך חסידישע ספרים טייטשן, אתם נצבים היום כולכם, אונז אלע זענען פארן אייבערשטן צוזאמען, ראשיכם זקניכם כל איש ישראל, ווייל די דרגה פון די המון עם איז אזוי גרויס, ווייל זיי זענען גורם צו די התקרבות אלוקית אין די הייליגע טעג. טייערע צוהערערס, ווען ס'קומט די הייליגע טעג, דארפן אונז זיין ווי א thermostat. וואס איז די חילוק צווישן א thermostat און א טערמאמעטער? א טערמאמעטער וואס מען וואס מען מעסט די פיבער, ס'מעסט די היץ פון די מענטש, ס'זאגט ווי הייס די מענטש איז, ס'טוט נישט גארנישט. א thermostat טוט יא עפעס, אז אונז שטעלן אן די thermostat אויף הויעך, אויב די היץ פאלט, צינדט די thermostat אן די היץ, די הייצונג, די heat. ווען ס'קומט די הייליגע טעג דארפן אונז אנשטעלן אונזער thermostat אויף א הויעכע level. מ'דארף זיך האלטן הויעך, מ'דארף זיך האלטן ווארעם, מ'דארף לערנען חסידישע ספרים, מ'דארף הערן דרשות, האלט דיך חשוב, האלט דיך הייליג, האלט דיך גרויס, דו ביסט דאך אזא הויכע מצב, נישט קיין חילוק די מצב ווי דו ביסט, די אייבערשטער הערט דיך צו, די אייבערשטער הערט צו דיין תפילות, ווייל דו ביסט חשוב פארן אייבערשטן, די התכללות אלוקית אין די טעג קומט וועגן די המון עם, וועגן די עבירות פון המון עם קומט די אייבערשטער אראפ און ער איז מוחל אונזערע עבירות. אויב די הייליגע בעל שם טוב הקדוש האט אונז מגלה געווען אז די פשוט'ע תפילות האבן קורע געווען די גזר דין בימיו, די זעלבע זאך איז נאך היינט, אפשר האט מען נישט ווער זאל אונז עס זאגן, אבער ס'איז די זעלבע באשעפער, און ס'איז די זעלבע הייליגע טעג, און אלע תפילות זענען די זעלבע, און די תפילות וואס אונז דאווענען האט די הייליגע בעל שם טוב הקדוש געדאווענט, און אזוי ווייטער, אוודאי לויט די דרגה, מ'קען זיך נישט פארשטעלן. אבער די פשוט'ע תפילות איז אזוי חשוב פאר'ן אייבערשטן, און הערט צו טייערע צוהערערס, א מעשה וואס איז מקובל פון די הייליגע בעל שם טוב הקדוש, וואס דער צמח צדק האט פארציילט, ס'איז געווען א יאר וואס דער הייליגער בעל שם טוב הקדוש איז געווען זייער פארדביקות פאר תפילת נעילה, ער האט נישט געקענט צוגיין צו די תפילת נעילה, און די חבריא קדישא געשטאנען ארום און האבן געזען אז עפעס גייט פאר, און פלוצלינג דער בעל שם טוב הקדוש געבט זיך א שטעל אויף און גייט צו מיט א שמחה צו תפילת נעילה, און ווי פארשטייט זיך נאך די תפילת נעילה זענען די הייליגע חבריא קדוש צוגיין צו די הייליגע צו די הייליגע בעל שם טוב הקדוש און געפרעגט וואס גייט פאר וואס איז פארגעגאנגען, פארציילט די הייליגע בעל שם טוב הקדוש אזוי א מורא'דיגע זאך. ס'איז געווען א גזר דין אויף כלל ישראל, און די הייליגע בעל שם טוב קדוש האט פארארבעט און האט נישט געקענט מבטל זיין די גזירה. ווער קען זיך פארשטעלן? און פלוצלינג קומט ארויף א תפילה פון א פשוט'ע אידענע, און וואס איז די תפילה? די אידענע איז געהאלפן געווארן מיט א בן זכר צו די אלט עלטער פון פופציג יאר אלט. אזא גרויסע שמחה געווען פאר די אידענע. און די אידענע זיצט ביי זיך אין שטוב בעצם יום הכיפורים הזה אן קיין מנין אן גארנישט, און זי געבט צו עסן פאר איר קינד. און זי טראכט צו זיך, וואס האב איך זוכה געווען, אזא גרויסע טובה האט דער אייבערשטער מיר געטון, וואס קען איך באצאלן פארן אייבערשטן, מי יקדמני ואשלם לו, גארנישט. זאגט די אידענע פארן באשעפער ביי זיך אין שטוב, טייערער באשעפער, האסט מיך געגעבן אזא קורת רוח, האסט מיר געגעבן אזא הנאה די יאר, איך האב זוכה געווען צו אזא קינד, צו האלטן א קינד אין מיין הענט ביי פופציג יאר אלט. כ'וויל דיך ווינטשן, אזוי ווי דו האסט מיך געגעבן אזא קורת רוח, וויל איך דיך ווינטשן אז דו באשעפער זאלסט אויך האבן א קורת רוח און הנאה פון דיין פאלק אין די קומענדיגע יאר. אזוי ווי האסט מיך געגעבן אזא קורת רוח, וויל איך דיך ווינטשן אז דו זאלסט זוכה זיין צו א קורת רוח און הנאה פון דיין פאלק אין די קומענדיגע יאר. די ווערטער, די אידישע ווערטער פון די פשוט'ע אידענע בעצם יום הכיפורים ביי זיך אין שטוב, קיינער האט נישט געהערט, האט בוקע געווען רקיעים, האט צוריסן די גזר דין, האט מבטל געווען אלע מלאכי חבלה, און כלל ישראל האט זוכה געווען צו א שנה טובה ומתוקה. טייערע צוהערערס, אונז שטייען פאר אזא חודש, אונז דארפן זיך מחשב זיין, אונז דארפן וויסן אונזער תפילה איז חשוב פארן אייבערשטן, דער אייבערשטער ווארט דערויף, ער וויל עס הערן, און אונז קען קיינמאל נישט וויסן וועלכע תפילה, פון וועלכע איד, אין וועלכע מצב ער איז, האט צעריסן די גזר דין, ווייל דער אייבערשטער נעמט אן יעדעמ'ס תפילה, כי אתה שומע תפילת כל פה.